Minister mo fa o wino lau sauna. Paftai la fionga ile fonga fitalai. Manatu fo iwa maus fasiringa malosi ale. Sui fai pula le Palemene. Ya ai mai se fo ile tata safa inga. Fa wa watu se tali ale Minister tupe. La fionga ile fonga fitalai. Ele opo malai tupe ngau e tusa maleiva 12 miliona tala. Ma itala fo sili atu malevalu 10 miliona tala. Talu onto e fatinoina pisinisi o valele tele maltausanga lua ota sfitu. Se ia faa muta loa ia Iuni lua odwa lua. Ma oanga fo ia o mea nei o ati na etitele ai tu o noa. Ai ole anganga faa ngai etia ma le whaafitai ai le alofa o le atua. I te tono le whātausanga talu o na pale mai le whainga mālo. Ua maea o na tutongi le sili atu ma le fitus fuluiva miliona tā lao nei ai tā lafu. O se tema lua olua lima, sa tutongi mai ai el Samoa Airways le dividend. E tasi le miliona tā lao il tātou mālo. Ma o se taimi mua lea, talu mai le tele o tausanga o mawai. Pato a mawhai e le tātou kampani va lele o na tutongi mai se dividend le mālo. O lotu mau pea le lei o le whatinonga Samoa Airways si ana pisinisi au tū. E au fiai fe malanga inga i le vāo Samoa matutuila. Au nanga i malai wa lele, mauta fe avea i whaleolo. I le amatanga i ulailu o olua ono, o fofua e tau nuu mai ai le wa lele, Twin Otter. O whafou i kānata, i le tau e 12 miliona tāna. Ma se tasi lea o vaalele e lua ua faa le lei ato atoa. E au noa mani ai tā lafu. Ina ia si iti ai le saunga le mu ma le lei o le au nanga. Lau fionga i le fonga fetalai. Ua faa alo e Samoa Airways se vai ngā tupe tusa ma le 10 miliona. Ma iana lava tupe maua. E faa le lei ai masini ma seta. Wa mai a foi ona su e tusi o li poti o tupe mo tau sanga whal tupe lua olua tolu ile lua olua lima. Ma o le atu ina mai le Palemene. Ma wha mao ni aile si itia o le manuia o le company. Ma le tūlanga ngau ile toe tongina o ai tā lafu. E ui le mawalunga le tau o le sua au utalu mai a mati lua olua ono. E le si itia lava tongi o pāsese. Pe wha iti itia whai ngā malanga. Ma o le teimile nei. O loo whaawa o pea, ana au nanga masani le vāo Samoa na lua. Lau fionga i le fonga fetalai, e peo na la ngā e nisi o sui mamalu. O loo ilo pea le tātou kampani se fuafuanga, mo le toe amatalia o malanga whaatulanga ina musava. O loo to ala ititi le ilonga le taiminei, o na le si itia mawalunga whaafuasei le tau o suao. Ma le tuai o na tau no mai o le tātou vaalele o loo whaaleleia ma whaafoi kānata. O le whaamoe ia mawhai o na whaatau nuina le nei au nanga i se taiminata mai. Ai mo le sila fia le maota, ma Samoa o loo whaafonga mai, o loo mawhai lava i le taiminei o na tongi pau le vaalele. Moni malanga mana o mia whaafuase i le vaa o le malai vaalele i maota, ma whangalii po whaleolo. Lau fionga i le fonga fetalai wha pesu i mamalo le Palemene. E peo na o tā ua mua. O le seotanga ma tātou pāanga o atina e tā ua tele. Sa fea le saunoanga se tasi o sui manu. Ma tā ua ai se tasi o pāanga o tua le malo. Ia, ma lia whenua lau fionga le sui pārmia le Minister o tupe o lo tula i mai li whau la vea. Whalea te tōru tuatu le wanoa. Tātai lau fionga. After foi le fiongali, but I Minister, ia mo le ona lesa ta uela la ungale ta to valele. Ia mai se taimin nei le ua ta to o longo mai ta to le vetene le to sa ya ulai ona o le tau suau. Le o le mai le quantas. Le ran mi ofisilia ile fionga ta mai ai Minister. Le ale arrangement le fai mar quantas. Le freedom le fa nga. Ona a fai olea e fuanga e to e fa wau ta to vale.
e ono whainga tāle te minei ua le o whaatanga e tātou ma New Zealand leo so mai New Zealand mai pāsese sau i nei wea luatu ia o lesi vaenga ia e mo i lava ile ai tālafu lea e iwa sifuru mon tupu miliona e man tua foi lena mai le vaalele utau nuu mai o mai Australia ia e tue whafoi ia le te mitonu a lea lea na matua tele lo tangata na malanga mai mo mia e tātou ma nu ele o mian fe rai vale le ai tongi mula ta la fu mo manisi vale le se lua pe a ia ai o fisi la na la ufio if o le arrangement lo fai mal vale le contas le ngata ile ala time frame le ai fo ta to malo mo so vale o ale te matau i la interview mul muli o va pe mai tono lima tau sanga pe a ia pe fite na i mal fina ngalo le malo ia na fisili na il vale le ofio na le sa la ngaina ia malo fa time salo ia se tu la no te malo le tu la mai tai malo kali atu le sire swim malu ono le air service agreement le wa angai me malanga le quantus o le fenga le wa fai o te tala ile va no le mai vale le mai Brisbane ma Sydney vai so uma ma le va no e te tala fo i mortato vale le fa unga tato vale ele ai se tapuia o se tulanga e se no tia longo ina o le pulo le vale le malato uma fa il tato aviation la matanga le fa ta inga mo tato me Australia malanga tu sa le so mai Brisbane Auckland apia return apena foi le Sydney apia Sydney Auckland apia ma ele fa poleina sui malu ola la fua vo ele al tato da fa pe fa ta no mai vale le usa no e le fionga ile insta ia ai mali e sui ala il tuta o tato vale le lento fa fo le usa no le tai le tu ngai por tai nai tu tato tai lumba auto sila le fai una fai o manto tongi le fitus fulu la lata le valus fulu miliona ai to fa alu le se fulu mon tupu miliona e fai mai e 2 horas ono no vingo ele la titi la le na luenga le na fai ia o le wata te tera no le reality o manto tongi ai tala to fa fo vale ale la ta pena ta to vale le fo ai ta to mali ia a tonu ni na matematanga mana foi temi o le tato o mal temi nei le wa fight first dividends ulua dividends mai le fio tausanga o le fatua mo mori le miliona ta la mo tato tupe fa sao ia pe so to so sonia tulna le file sui mat ia o le watali le a tai malo le silia fala to ACC vai se mai vale le fala to e ta u te le meta u pule le vale le sau de pontas pe no foi atu e a ngamo tatu tangata ai o power me lo fiva mlama no fiong pola como le arrangement le sa no wa fai o se coach sharing e se tau nei sta to vale ai a fai o le fa tanga Australia e le mal termin nei ai le sa ko vale o le mela na le te fia mana mlama i wale le ngata fa tanga ko tatu to fa tanga mai New Zealand ia per vala le te fia mamla mai ai e ngale le saul va mo tangata malanga ai mo le ngai lai luma al per mena le te fia silia mo fala la ia tu le mai le fionga le li parmia pa wal tu langa no fisilia ile pulo le vale pe ia se afianga le mele te atunga luai fe mai le se afianga te tala leva no le mai ba Australia le quantas a fai for tato vale le te tala foi leva no ia me lo tena fenga me fenga tau vanga al manu tia tato fai lo tato vale tato lo umala e o mai tanga te fere le tato vale ona le mo tino e le fai share tato tanga te le se via lu se vale le so na share mal fa mo na male tau nu unga le na fa mo ina ia maua vano a me le tena le tele o vano even tato tamu fai le direct flight to Wellington Christchurch ma me umana ale
pangtalanga nantu i mai i latou lo tau bel tatou mtanga luenga le aviation. Ia, malama le vaenga o le utari manino le taitai o malo. Si vai se malatu. Ia, o lo tulai mai le taitai le tuanga. Ia, tulai mai la se me o se me tau valele o finalo ia. Lo me tau valele. Mene o ai a te tau rights. Ele le tuel tatou va Australia le mai foi va Australia ia tatou. Ono inga le atu mau ia le whengenga lea. Whapena foi la ma Amerika. Tu mau pēr whengenga lea tātou. Le atu tātou va. Le me foi le va Amerika va ia mai tutuira. Wale ai las tātou va lele. Le la wa vel tātou right te whawawe. Whaongai fiti. Ena ia lele mai e fo tātou tangata. A le tautua mele o valele. O le whawhaingo fia lea o mai ei tangata turisi o le nganga leo tātou na il tātou turisi. O le mai la turisi ma o tātou lava tangata. E te le tātou business e maua. Tangata hotels o inala le manui o tātou. E maua mai ai. E a whapea fo i ma le whaingo fio tātou tangata. O na malanga i whafo, ma le malanga mai. O le tūna tā ua lau whionga le whongtalai. I a whaingo fie, o na malanga e tai mia ngā wai. O le tano fo le ngau. O na tau ptonua na le pulenga i whai. A le leia la le whilinga le pulenga. E lise me tawai le ngau. O tūlanga na lai iai fo i fiti latou. O latou atangata. O le ala le mea le ale le iai fiti ai laka tātou. Lua se furu va o fiti la wa iai. Taru mai o na tupu whawelawe o tāo fio tātou va. O lola winga. O tātou le sosani wha tupua ia va o fiti. O le tūlanga fo i la i le ngau o tātou. Ai a whatūlanga loa. Il manuia o tātou tangata ma le manguia o kako pisini se whapena e lautele le vainga e mene o valele. A whaila e tolu le whainga malo e leanga le mea o le afo i o le amai o le va. Alala no te ai e tom whai mese va. O le i loa le tāua. E lau whianga le whongftelai o le pisa fue e tālaf. E te tongi a valele i ala toa e tālaf. Ai mesal taimi lea wa to te talai ia valele. Fa malanga ina o le COVID. A o le wei ai le tātou whengainga. Nā tō suluafe ia le afo le lisi. Lisi me le masina. Le ala me le wei ai asone. E kai milionga le masina e le tongo tātele. Ai manai an mele la tātou iai. Pena le va vete punia al tātou va. Al va ia o mai. E leo se va fo i kako. Pena sa no iai tata il malo. Pena leo no titilot. Pena sa na mea tau fa ata. Le upuna al fa le ngai. Le lau mau kupe ai. E le company va le lau tātou fa ngai no tātou va. Pena le lo tuatu lea. Le wa maua tonu fo le finangalo la fionga le te tai le tuangai. Ye fu mana tatu fa se ia mo ia vai ngol valiri. Iui. Ia a o le tu fa fonga. Ia le wa mo tupe mama, le wa ma tana mo tupe mama. Ale sa mo e weis le vo tatu se atu no. Ai tatu la fo ia ile malo lo tu la mai la to fu fanta waf. Aka ko me kala ngol valele le won ka usanga o ko fa foi. Ia ilonga o tātou tā ilunga pe o launga aki e pikopo. Mele, tula mai lau whionga le minstafa o au lau saunuanga? Lau whionga pe mo stawa noa. Ia, e se mai le vaalele? Pe, wa lau whai atu whai unga no fua, tātou maadilia o leo walafu le malo, e te fo tātou lau tau whaafonga iei o le e se anga iluma le ai awha pe te fina ngalo fori. Ala tuatu pele ava no? Fisili pupu o al fisili lau whionga. Aman mole lau whionga le tamai tai.
Minister, so I Palemene for la le timeline le tau te vai. Winga lau tala matala se ata fa te tai se taimi la te mai, tau sanga nei, tau sanga lea e ono mo e se tato va lele. Ale o mai tau atu le mo le fa se lau fitu lima afe mai ai la tau a matana invest. Iai ia te vai tu iai. Pe fe na tau e la o tau talanga na e mo mo le ai e o fo ile fa to pela wina. Ai mana ia na o fa longo atu. I feel very encouraged by lo sau noanga fa pe o iai uma ia fai uma le su enga we for company wa hire mai e fai le su enga po ame mana mia ia pa na se facility e tau te vai iai lua tolu tau sanga wa masina wa upua e lava e fa lele e foi mai tau pa pe o fai ungol tau sanga nei fai ungol tau sanga le ia se sau no mai man fa lo lava. Ya, whawau sau nā, ia, se toi tua e te tai en malo. E ta te musu atu e fo I tua le tala. Anga le ana sau noa le tai o le tua ngai. Tatou whatua na ia nā teimi o sola. Ai sa ngai mai ai o le tai le tatou fufuanga le ufai. Ai leo tosi sila mai. O le tali mai po a fea, ono sa. Ia, o le upule na tau I folfolanga umane na fai. Tau sanga nei le tau fai e. Ale la to te vai me. O le ta pena, business plan, o uma mea le ta pena le taimi nei. Ia, alfa manatu atu na isu I ro sau noa. E le se mea ta pena no fia, le ta pena uma ale fuava ia le utatu I. Ale utatu vai. Uma to tongi tatu ai talafu. Ma wale dividends al valele. O mena ta te fia vai mo tatu company valele. Le upo foi le fa tu sere. Company fiti sole. Fast food kausanga korsu kausanga o develop le e fiti. Ia le lau tatu vai le tasi se vale le fua vale le mea. Ia lava mele on sa se tau tu ta penatu tatu Samoa Airways. Ia, atu le avanoa rau fionga te mai tai minister, whawau sau nā. Whaftai lau fionga le fonga fitalai, manatu foi o nā ua malama ia vaenga umai pe ona silingi anga I tatou valele ia o le to aiva masina talo tu lai mai tatou fainga malo e foi vai ia tatou fofuanga mo le anga I luma pe ona o ta o momoa o le so tanga ma tatou pa anga watina ta o tele mai o le sa fe le se tasi o sau noanga sui mamana ma ta wai se tasi o pa anga o tu le malo ma fa pe mai o se fa matalanga mai le ADP e whatau le ati na alba lele o lo fofua nei. O lo iti tono le Hansard whapea. O whai mai le ADP. It's a financial risk. Ia, e popo e ala o tā ofi la o fionga le fonga fitalai. Na nei sa ia fua le maa ave le fua. Ai le se wha mauninga. O nei wha matalanga. O lo o taltonuina pea ma mawhana whana. E whainga pa anga le tatou malo. Ia, ma le tatou pa anga le nei o le ADP. Lau fionga I le fonga fitalai. O lo fa mauina le tele o saunoanga nisi o sui mamalu. Na o le ati na e o le waa. Lau pasese o le Aurora. O fa mauina foi upenga te whailangi le malo. Le tali le ofisa sili. O pulenga o wafu mtaulanga. O le whaalinga le na o le tā ua o le nei ati na. Mai le fuafuaina o whai unga na whaia. Ai maise o le sona tā ua e toi pou ma wha malo si ai pēr whainga wha vai. Ai maise le vainga ma mau le malo. Mo isi fo ia nāti na e fuafuaina. E wha mawhai se tali atu I lo tūlanga wha minister mta ngaluenga wha la tonga. Ma o le minister fo ia umia se I wha la tonga ni le sona. E mata I tū pēr le malo I le fuafuaina o nāti na Ina ia solo le lei ma le taiala mo lumana I manuia o Samoa. Ai le ngata I lea, o le anaba tau na mafua ai o na whaavai, whaala tutonga e nei al malo. Lau fionga I le fonga whetalai, o se vaenga tā ua I fia whaamanatu. E lua lava au wala o lo tu ina tu ai au nanga le malo I si o tatou watunu. E ala lea I ana mtanga alwenga mwhaala tonga. O matanga luenga I whainga whaavai li o ai tu la fono, policy making and regulatory role.
A o whaala putonga I au nanga tu inatu, po tato service delivery. Ai o lo iai fo I au wibi ale malo, o lo whaanga yo iai nati nai, ia po tato CDC process. E au fia ai le matai tu ina o nei ati nai. Ele ngata I le fola o vaenga maoti po tato sector projects monitoring. Ai o le matai tu ina. Ia, malia whenua alo whionga na minstau tupe o lo tūlai mai le tai o le tuangai. Lewa o matau le sananga al minsta. E whatau le vaalea na whatau mai. O mai e se tusi whalau loa pe whase ai. Whaurulunga o ntanga luenga. Ia te waia. Walava il fasil silanga al palmia. Asa ulor fasil silanga al palmia woma. Le tulanga le toe o mai o sfamtalanga. Be fatau te e fasil silanga al palmia. Ia mena ele tal fengai. Ia pola mele le tauna toe ia ele saunanga al minsta. Ia, whamala urua tu sui. Leangor tiu te tau ave lava leo le minstau tupe la tau. Ia na ne e whaitau fo I se tūlanga o lai. Atali al Palemene ia e peano fet o le collective responsibility le whakapeneta. Pe tali le minstau tupe pe tali le Palemene ia o leo o whasisi latu. Ai leisi anga whapena e whaitau te elisi minstau. I le whasisi langa wa mai o na whai le Palemene. Tula mero whionga le minstau sao noa? Whaftai lau whionga le whonga whetalai. Ia, unga o lo tau abe ina I le tūlanga wha minista o tato MPE. Ai pe o vaenga I o lo tau mwhai wha manino atu. O ani le sona tāua, tūlai mai. O ina e po wai wha I unga le tato whai ngā malo. I nisi fo I tato wati nai. So, o vaenga la o lo wha so atu ai. Ia e tāua. Mai o le whai unga le malo mo le vaa. O le isi lea le sona tāua e whaopopo I mautau abe mo isi ati na e lumana. Mua, e tāua le tatai o ati na e mafuafuanga whaalaputonga I lunga le anaba tau na whaavai ai. Ai le ngata I lea o lo o iai le fuafuanga ma le ta iala mo lumana I manuia o Samoa e te tau o na lalanga whaatasi. Lona lua o se vaenga tāua lea e abe iai le whaamamafa o le whaatou whala inga le taitai fono. Ma komiti whaatono whaalaputonga ta itasi an malo. Ai mai se ai o le whisota inga la lata ma minista ina ia soa le pule. Ma manino ai au o whala I ati na. Ia mauti noa o ati na e una ia ma si itia ai au nanga le whaalaputonga. E o ngā tusa ma na tū la fono ma whaing whaavai. A whai o se ati na e avea ma se teu ngā tupe po se investment. Ia whaamauti noa le komiti whaatonu, o loo wheso o tai le lei, ma le mafua anga, na whaavai ai se whaalapotopotonga. O le whaataita inga lata mai, o le tatou pūlenga wafu mataulanga, o so o se ati na e whama ite mafuafuaina le komiti whaatonu ma whaalapotonga, ia mauti noa, e au si aina na sini au tūwhaltu la fono, o le pūleaina lea wafu. Male muli, a whaiwa ieni tupe whaasiri e whaalaputonga mai whaatino ina o lātou au nanga. O loo manino lava tātou whainga whaavai al tātou MPE. Mo le tufa ina, ia o tātou tupe whaasiri, po dividends. Ia, manato le saia le nao whainga mea. Ai maisa nau ta inga o tātou malo. Ina ia mawhaia I lava e ona I tūtino. O na toenga lue ina, ni tupe whaasiri. E fisosoani ai isi ati nae. Ole malo. O isi fo ile sona. Ai mai se isi ati na etele. E pe o malai ba alele fai tu langi pol tato regional airport mais. E au ngā tele mol tato malo. Ai mai se te fono. O komiti fa atonu ma pulenga fa laputonga umale malo. E fetu na iai a lato fe fa ato fa la inga. Ai le ngata ilea o le toi fa malo sia o le usta ia o aia inga. Au waolo iai lava li poti o mtanga alwenga tupe mal tato MPE. E ilo ai ati nae, e le ngata ilo na so tanga falfa vai. Male fale tula fono. Ai o le taunu unga fo i o nei ati nae, I ona tūlanga o au tele. E le ngata ina ia wha manu i nae le tato watu nui au nanga le lei masiri atu.
Ai ole ai tupe mau ai whalaputonga. Ai maise, ole tufa inga o tupe whaasili e tuetu ina mai le tātou mālo. Staff sitting yes tasio sui mamalu le faso so ina o tupe mo le community service obligation. Ia po tātou 5 miliona lea po CSO. Whaalaputonga o malo si anga whaeltise le EPC. Ia, mali e whenore minister, i olo tūlai mai le whauila avea whale atutot. Ono lewa, me e sere fionga le minister ma le MP, i le sa tā ua. Afa tailo, ai li a mai le waa. Si le fia le ele, pule le MP, i mai la tūna mātou tala noa public accounts. Au fi sawa ye. O fea e a mai ele whenga wha vai lea o tō o. Ko ngofai mai le waa. Long le kupe, long mai o el samo se pine kupe i e mai le waa. Mai le spa. Long mai le si e so i el malo, le si e so i el malo. Whenga mai le whenga wha vai fo. Hei minga li a mai le waa. Nā mua le inga whakanga e oi. Whakanga le tomutanga luenga le whenga. Lua. Le asa whau kuanga il pa ua le tari fole. I pisi le ua lalo le cost. Le ua man kupe. Le la ua. Ula emelike leo le whale kongo le wingi. Lau fionga. Ngai vanga sa avi e ka sanga le la o mangi kala kupe di kausangi. Kwa ke le la wha inga kupe maua. Ke le la wha inga kupe maua le mpi. Wa pa u maua lalo. Kanu wha vai mai. Ale sa o le lau fionga. Le mafu anga wha vai. Inga i le leile wa inga o eso isan malo. Le hoa ka ua le regional airport. Ia nga. Ia kia ua ia. Kongo kirikilo. Whao ngā mana vale kele ngia ka hawhi wale ngaka inga ngawai kele kupe alu ale airport. Kupe alu ale kiuke. Kupe alu valele. E kele mo ofisa e whaingi. Ia hoa hei whau kuanga e kua kui lau fionga. Au wa lewa ngā waku whau kuanga i le mengo mengi. Eri a maia. Man whala lava. Tura mera o fionga le minister, whao sa unong. Aftai lau fionga i le whonga whitalai. Ia, o lo alu lava la u folasanga ngā i le sona. O lo o maua mai whaafitau li malu i tau nei. Ona o le fua te tau. O le mai ona tūlai atu lea le fionga i le Palemene. Ia ia tātou whaalaputonga i le spa. Ia pe ona e whaeloa ina mai. Tūlanga ngā i le CSO e pe ona silingia e nisio sui. E ele tanto nunga le malo, o le 5 miliona tala, o whaanganga le tala utupe. O lava matuto e lea, e whaatupe e ngā luenga mau au nanga le EPC, lalo ta iala, male malienga le CSO, e ao na whaatino mo le tau sanga whaatupe, lua ono, lua olua fitu. E pe ona sila fia, o le nei tupe whaanganga, o si tia mawalunga pe a whaatustusa i tau sanga mawai. Ma e ao ona sila fia, o le wha moenga o vai ngā tupe so soani el malo e tau wala atu i tatou CSO. O se tau vi o au nanga mo mia tele, o lo ofo i atu mo le manuia o tangata Lautele. Ai mai se lava nuu mafio anga, i tua o lo o whainga tā o na ho i aile au nanga. O lo ngā lua whaatasi nei le mtanga luenga tupe, ma le mtanga luenga whaalaputonga le malo po le MPE. E toi ilo, ma wha malo sia le taiala o le CSO. Ia po tātou CSO policy framework. Ma le a whaia fo ini whaatatanoanga ma le EPC. Ina ia manino vaenga, mangaluenga, e anga va ai le nei so soani. Lau fionga i le whonga whetalai. Sa iaini manatu whaalia po whautuanga ni sio sui mamalu. E whetu na i pe ave ese i la whonga i lunga le tau suapu. Ma e wha autu uma le tu inatu leo se so soani le mamalu le atunu. Ona le siti a pea le tau le sua ua iai nei. Ai tal tonu Tofi. E ao on tātou tanga i mua le whao ngā ina te tau le sua. E tau wala atu i awala ese. E wha i titi ai le se ona whao ngā o ta amale. Mo le silafia, ua iai le Energy Crisis Response Plan al malo. E wha tapula ai le numero ta avale le malo. E whao ngā mamata i tū fo i le whao ngā ina. I le whai unga le vai aso. Wha pea taimi i tū ato i tū la whai ngā lwenga. Le fo iwa iai le so soani e wha nganga i le vai ngā tupe. O se lau miliona ta la i le tala wha tau o tu le tupe. E lango ai le saunga le mua malo si anga. Ma le pui inga le mamalo le atino. Ia afianga, ma le si itia o le tau o sua au u lalangi. E tau ala atu i le whatu mawina pea o le tau e le tise ma le sua vai. E pei o na iai nei. Ma o se fisoso ani tele lea.
i le tau o le soifuanga. O la fonga i tau suau, o whawaina i lalo tu la fono whafuenga o malo si anga lua o. Ia po tato Energy Management Act. O le petroleum levy, o lo iai nei le sfulu sene i le lita. Ma lo wha moe le malo, e au ina mai ai le sfulu 2 miliona tala. I le tau sanga wha le tupe lua olua fitu, lua olua ono lua olua fitu. E so soani ai i le wha tupenga o tala wha tau au tu le tupe. E pei ona si le fia, o le si itia le tau o suau. E mafuli lava no na mafua anga i pesuia inga o tau i maketi wha vau malo. Wha pia wha le tonu i au nanga. Mole au ina mai o oloa. Ma oloa a fia o mai le lalolangi a toa. Lau fionga le fonga fetalai. Ia e le toi wha iloa le wha ngasolonga. Tala le tupe se fulua maasina o tāpenanga. Sa fea fo ini saunoanga se tasi sui mamalu. Le lui tau le tuai o public accounts. Sa o lele le saunoanga. Mai le fofo i le tūlanga. O lo whafonga manino o fisile o mtanga luenga mwhala tonga umale malo. E ui o lo iai wha ilo e pei o le masina te tau na wha mae ama tu ina tuai le kapeneta. Ma mulia i le palemene mo lana ilonga. Ma o le lu i le nā e tau ala atu i le nei tala wha tau o le tupe o tala noaina. Ai ale ta i ala malumana i manuia o Samoa i le wha tua ina o pūlenga le lei. Ma le wha ma maluina o tū la fono. E pei o na mai e o na wha savalia i a Samoa atoa. O se amatanga fou ina ia wha malo sia pea whainga wha vai. Ma tū la fono. Tātou te muli tai uma iai. Lau fionga i le fonga fetalai. Ma le mamalo suyus fono. Tele suyus fono na wha penao na wha ilo. Le latou wha aftai mai i le mtanga alwenga. E tu saai le ausia o le tātou piliona. Lau fionga i le fonga fetalai. E au mane i piliona. Ai o lo iai pia le feitanga. Ma le femate ai i le maota le nei. E le se fo i le mau. E a fua mai maunga manuia o so se nu. E a fua atu i le maota le nei. Le tasi o Samoa. Mo se amatanga fo. Lawa fionga i le fonga fetalai. Ma le mamalo suyus fono. E langona le anganga whaaftai. I sui uma. Sa papena. O na yailo lato sao taua. I le tala whaatau au tua le tupe. O na aisea. E tele pea mana onga. Ai tu malo e limas futasi e le tu tato atunu. Ia ai o loo mauti noa pea. Ia o le fatoa a matal tato whainga malo. Manatu foi. E tele ni vaenga wa maita winatu. E iai le ava noa taua. E whaatupula ia ai. Ia tupe maua. I le tele o nisi o matanga alwenga. E peo na folasia e minister. Lawa fionga i le fonga fetalai. Ia manatu. O le mai ai lea o le tali atu. Inisi. O pesiri sa tu ina mai. E tu sa ai o le tata o tala lo tupe. Ai o tele inofo i lalo. E whale o ina le anganga whaafitai. Ia o matanga alwenga. Lawa fionga le ofisili sa le titi. O le tata o matanga alwenga o tupi. Lawa fionga to ala. Ai mai se i fo i o le tata o matanga alwenga. O le MPE. Ai mai se i fo i o le tata o whale tupe. Tututono Samoa. O tata o whale tupe. Ati na e Samoa. Ia ai mai se i fo i o le nupi wha. O le slack. O le sifa, o le utos, ia ma le tato Samoa Airways, Samoa Housing Corporation, ia mai se foi. Ia o le tato minister lango le mtanga alwenga o tupe. Manatu lava e le whaingo fie la o tonga alwenga. E momoli foi le anganga whaftai matanga alwenga uma ma whala tonga le malo. Ona o le tauwa mea ina, ma le tuu whata singa. O le tata o tala le tupe, manatu e le whaingo fie. Le alava, ua sa ausi, ma whape nā o na whafonga foi ia sui le mauta, e tusa ai o le tāpenanga, ua maea ma whapaa,
Ta pena whaafine tō anga ia i le tātou matanga luenga e peo na moli mawina i le so. Lawa fionga i le fonga petalai, au tele inofo i lalo, ia se yo fo i ailo i tū malo. E momoli ale anga al whaaftai, si o mātou i tū malo, tele o taimi e le maua si taimi o te aluai i wheiloa i male i tū malo. Ai e loto tele la o tau whaipule, ia ona o la o tau tapua inga leo leoa. Whawhia ngai ngai so se whata whai taulanga i tutono palauritas. Whaftai la o tau tapua inga ma la o tau tatalo leo leoa. Pulenga ali im whaipule mai tanga, e o i whai lalo. Whaftai la o tau tapua inga ma la o tau whano no manu. Ma whaalo tutele mai i la o tau whaipule e manu i ai whaiva. Lawa fionga i le Palemene, tai o tātou mālo. Whaftai lau whaia ea i le whatau waa. Ma whaia i ona e au mai al whatua tuanga. O te tau ave ina ai, tiute mamata whai oi. O le minister o tupe. Whape nā foi, lau whaia ea. O Tofi ai lau whatau waa. E avea masui Palemene. Manatu e le whaingo fia le fō launga talu ona o savali mai. I tiute mamata whai oi whaporkiki. Ai o te loto telepea. O loo iai lo tātou atua. E tātou te wha moe moe iai. E wha pē nā o na taimatali. I le fō launga o loo whaia nei. Laua fionga i le whonga petalai. Wha mālo le tau wata. Wha mālo i lau tua lalo. Wha mālo i au uputi ma. E nofo file mō wai le maota o Samoa. Ai mai se i fo i tātou ofisa le fono. Samoa i lau tapua inga. Wha aftai. Manu te leina le afiafi. Soifua ma ia manuia. O te manatu lea ua e mai on mamori mai lei a lautua le tari pai pai. Ua mai a foi ona sui le ula a o se titi ua e fatu. Whamalole lo tutele. Whamalole le whalongolongo ti ngā i laua fionga le tamaitai minister. Laua fionga i le sui Palemene. O ni au po le atunu e tātangata lava le ationgi. Ia ai pati ta oto lava le whepo. Ia whamani atu na nufoa. Malo ta wivi la wa fionga te maitai minister la fionga le sui Palemene. Whamalo foi il purisili. Le ofisa sili o le tanga luenga o tupe ar tato malo. Ia male lautele o utou o lo ngalu lue le ofisa o tupe le tanga luenga o tupe. Malo whaftai lo utou tau tua tunu. Le whalongolongo ti ngai le au ma le po. Ma lo whaftai whamanuia le atua ia te utou mo lo utou vala wina. Ia o tatou o mai le si ui o tali al kapeneta i le nei vaenga o le afiafi. Ia e pe ona whailo atu. Ia o sauni mai le fionga i le li Palemene te itai o le malo. Ia a o le fionga foi le li Palemene o lo tau aveina tiute. O le sa tu lai mai le mtanga luenga. O ati na ese al malo. Ia e whapena fo le tele. Nelea, ia tu la mai la fionga te itai o le malo. Awani si finangalo na langa au whanga solo tatu tare tupi. Ma le whaloro. O le atu le nganga haftai tele i la fionga i le whonga whitalai mo la ua wanoa. E manatu o lea ua lilinga o le whangatia ua pau le tuau ma fuamalu. Awa lea ua ngase ata o malama. O whaifo fo i whana malama. O le tāmilo sanga le la ina ua ngase. Ina yaso i o tātou whaiva lo filima. Alo tu mau pea, le alofa, ma le anga le lei. O le tātou tapa au sili le langi. Awa ia ne ia te i mātou le li ie. Awa ia ne ia te i mātou. Aia tu inatu le vi inga i lau suafa. O no lau alofa ma lau whamaoni. Se ale meu whai mai einu ese oi whea lo lātou atua. Ao lo mātou atua ua i le langi lava ia. Wa ia whaia me uma ua iai lona fina ngalo. Lau fionga le whangwhtalai ua manatu e a mata i nā se whola sanga i le tari whai.
a le tatou malo. O lea ua mativa le whau o papau le laulau whasa vali o nalu. Ai tau te pēr le tua. E ona le mana malo na malosi o malava. O lo na alofa tunoa. Ua tātou tau nuu mai ai i le nei i tu pō manuia. O lea ua maea o na fofola le fala. Ma ua fola loa. Le fala o le malo Samoa. O le fala na fau ao, fau pō. Sa velo iai tia o le tautianga. Ma ave iai le velo ngā aso, ma le fatu ngā maa. Tō whā ma le uta, le moe, le whau tautanga o, ma le whau tautanga le loto a Samoa. Ina ia au mai maa. Te i tau whātū le whanga. Ma toi le lafo le upenga a Samoa le moana e au ni ia. A wale tamawa ingo Samoa nei mātai au. Manatu leo le au leto e whalo ina le awhololoa peto e toso le manoa o leo wa umana sau noa le kāpeneta mamalu. Kāpeneta whiriwhiria na whiri tupetoa i ai Samoa. Tō whia le mātou whātau wā. A wā taimi māso matai au whāpenei. Natu fo i lau a whionga il whongwhitalai. O leo umana whaala lanu pa ia o Samoa. Mai leo lua i aso na tala noa ai le tala le tupele nei e tau mai le fiapire nei. O umana whailo. O umana whafola. O umana whalangi. O umana whafofonga Samoa. E ala ilo na tamau ainga. O umana whaina whalupe pa ia o Samoa e mamalu a Sam whaingai le vea. A wapa ia tau le tua i whawhengenga tau langi ma taitai o e kālesia. Whata whai tau langa e fia. A wā le tua manona whina ngalo i a Samoa. Tulau. O le whaua maea na whaalangi pa ia o le malo. Wā le fia o le fionga lea ma malu o le malo ma Tofinga. Tu i o le whono sui Tofia. Le whaama sinonga. E nane la ua fionga le whongwhitalai ma le Palemene i o na vaenga esese. A lulunga mtanga luenga. Ai nane i lato uma na lufi mele lei. Le whasoa au au. Ma le whasoa manino leo wa tātou tala no ina le tai au maleaso. Ma ea foi o na whaalupe pa ia o Samoa. Pa ia tu mau. Samoa i saem, Samoa i sifo. Sama whaingai lea vea. A wā la tātou tū maleanga masani o lea. O le whealo aloai. Whaatamali. Whaalo alo atu, whaalo alo mai. O leo wa umana tātia ilo ngātu tonu o le mautele nei. Upu matala e whaala lanu wai Sama whai ngāo Samoa. Ono umanatu leo leo leto e asa ina leo ngā Sami wa umanasa. Ta oto a o seala lava uo. Ai wau tu lai e tauia ina o pale. Ma ua watu le upu whai ue pale la e iai le tofa ma le whautautanga leo tātia i mota. Saunoanga al kāpeneta mamalu. Tofi nga umai matanga luenga mwhalapo putonga le malo e tali atu. Iau tau tulenga ma saunoanga ma malelenga upu matala whaali. A walo tau sao taua. I le lufi ino le tamawa ingo Samoa. Mua na mamori lo nganga whawhitai. Samoa malau tapu ai mai. O ai le tamawa inga le lufi le fiafiri nei. E leo se tamawa inga le malo. O lo tamawa inga Samoa. O lo wafu malingi ma lo wafu toto. O lo tautua malo ma lo tautua e kālesia ma lo tautua tunu. Leo o mato mai se i tau whātū. Ma tau mati ma whātū langa. Po whea ngai ai tau rumanga. O lau pule whasoa. Tofi ai o mato tangata. Se i whaile whasoa ina ia manuia Samoa. A o lau tau langa Samoa sila le atua. O lo wafu malingi lea. Tula iai le whainga malo e whasoa. Ina ia manuia Samoa mai le tangata whato a whanau mai.
Ia o le tangata ua sina lo na soifua. Whawhetai tele i outou whaiva na lau sasaa. Sapi ai le whale o puna oa ma tangata i loa ai i le lalolangi atoa. Talu o whaiva lo filima ma lau taulanga. Whawhetai. Mori le nganga whawhetai tele i le tatou whainga malo. Lau whainga luenga le malo. E te sui ai whainga malo ai tu mau o tau. Whawae le nā. O le mati ina ma le whaasolonga mai lea nofo inga, ma lea nofo inga, ma lea nofo inga. O tau o Tofi le malo, e tau tua le atunu mai lea teimi i le teimi. I o tau mana tua, e au le tau ola, au fo i le whangota. Ai a mātou nei, o tau fo i tai au. Sila le tua i lau tau ngā luenga na whai. Sila fo i le tua wa le tangata e lulu na le whamaon. Sele la vai ai. Mori atu le nganga whawhtei tele. Au lulunga umam ta ngā luenga, le au whai ngā luenga atoa le tātou malo. Mai o na ao se io nei. Tātou tala le tupe le wa fola i asa moa. O le tangata malana. O le tangata malana whasoa. O le tangata malana aputi. O le tangata ma le whasoa ma le alofa. Ina ia manuia Samoa nei mātai. Mori le nganga whawhetai. Lawa whionga le whonga whetalai. E tate tū lava a tepa i le ata. Ai sea. E mana tua pea le tātou savalinga. Ina nei ono sfu whātau sanga. Le mawhaina ngalo, ai sea, o le malo na whauao, whaupoe o tātou matua. Upu whai o malo, le fo e, sa afi ni si o sui o le maota. E mana tua pea le ngafa lea, o la le ngafa. Nanga sa iai matua, o mai tātou tenki. La le mena la tau whai. Nga ta pena le ano fale le nei. Nga la tau ta pena le tae ao ma le fiafi le nei. Ina ia tau nuu wau ngā tupulanga le nei teimi. I le fiafi whapene. La le mea le utato mai tau ina. Na le vi inga le atua. Na le vi inga ma le whawhetai le atua i le lato tau langa na ta pena mo tatou. Ia wane ngalo. E le lino fo i le sila whanga le atua, i le tātou sabalinga. Amu ia le tātou baitau. Ma le tātou maitau. Awa o le ngā luenga e tala mea whaasolo, e tuu whaasolo foi. Ma i le taimi le tangata malona walawina. Au lau maitau. O se whamanuianga mō tātou ma le tātou no foinga. Se fulu ma le valu le nei. O lo tātou miritino, mō tātou whaitonu whatasi manisi o toi utai o le tātou mota. Te lei loa pena tupu mō mua le nei mea. Saufa whai mai o le sunga i atu le epa. Ma le fionga le sa whapito i awhia me o e sa taita ia le atunu. Ma lo usau whai atu le taimiri nei e tau ave le tunu. Te le lope na tupu na whea. Ai sea, whai langi le wholaunga e sa tai le ala. Sa tai le ala. Mo le tunu. I le whaingo fia le tato malanga. E usau no sui. E au matupe. E au male te mau a inga o leo o tātou whapea o tātou pai le miliona. Pai le piriona. E leo fia le mū le tunu. Palemene, whafonga Samoa le nei tūla le fiafi. O le mau whawai o le tātou savalinga mōle lumanai.
Nga iai le wheau na mai le tātou tuatoa tasi, tātou tā iluma. O le manu lauti o le tātou tuatoa tasi, sa mo wa tasi, mo se amatanga fau. Mori le nganga whaftai tele. Tu leinga masau noanga lewa upe le mota. E le vale tu lima, ma tango lima whatama, aisa. Lenga o le wheta leinga ma le malelenga o le mota o le atunu. E wha mau e o le wha babau. Ti mainga, whautuanga, o te o au na mea. E mati ailo mātou whatau waa le whiriwhiringo mātou e tau ave le tunu. A wha mamuenga malawa sina, i tātou whe ese inga malet, ese o tali tonunga, tasia le aunga. Ia manuia, Samoa, nei mātai au. Ai mamoli atu le nganga whaftai tele. Tu leinga masau noanga ma me uma o whaifo i aile nā loa i ona tu mawha whiri malai, whaftai tele le tau whautua mai le tātou malo. Aso tolu o Setema, ina wa tātou whaau whatasi, ele ma whaina ngalo. Ai sea, o le whiriwhilinga le atunu, ma le whiriwhilinga Samoa, tātou teo mai whaile ngalo, o le whato aiva masina. Ia ia el Palemene ma le whaafofonga mai a Samoa, a whai o le asa uto mai tau. E aso aso atu vai malu i puenga. Mātou wha malulu atu, ma wha mali atu i se mea ua o ia le tau ma whai le malo. Ai nane le au whai ngā luenga le malo. I le polo wha soa i le lufi ina o le tamau a ingo le atunu. A o mea ua whoa i le atua mo tātou. Nga le vi inga lava e fo i le atua wa e leo i, e leo tātou, e leo le fita. E leo le malosi. A le mana o le atua wa tau nuwa i mea uma. Mori fo i le nganga whaftai tele le tapua inga mau o tātou a inga mai whafo. Sa mo uma o lo whafonga mai le lalo langi atoa, talo whae. Alo whae, i loutou sa ili malo na tātou nofo valavalai. A tau a ngā i atunu i whafo. E sa ili mai manu mo Samoa, la le taimini nei. Pi ia le tua. Le mawhaina ngalo lautou mātongi. Lautou vaai ma lautou tautua mai le atunu mata pala. E vi ia le tua e lautou soifua au auna. O le mau whaavae ina ua whaatauto le malo fau. O le talito nunga le malo. Samoa e le mawhai e le malo na toe ati na e le malo na o ia. Mana o mia le lango whaatasi o le atunu. Pule mamalu ali in whai pule maainga. Ma tangata anu umo le atunu. Samoa nei ma atunu mamao. Mana o mia le malo le lango le kalesia i so se whata whai taulanga. So se tō vine, ma so se me tau o suafo le tua. Tu whaatasi loa ma le lango atu o le whainga mano whirwhilia. Na mautino alo lea, e ae ma le manuia le tātou whatau tenga. O ma fo ino te talo atu. Pa ia sui ma malu uma ua ma vai atu vasa o whewhuri tua inga. O ma vai atu vasa o whinaunga ma whematea inga, le tai au fau le nei. O lava ia lea. Sui ma maluma, o le Palemene ua o te talo atu. O i nei le mauta, whai ai a tātou upu. O lava le taimi o le tātou whemate ai lunga upenga ta whai langi ma mea umanei le eise mea mawai. Na o le tupu o le wha vesi o tātou tangata i le mautonu po whea atu tū wai. A o lau te talo, tau le mau, lau o whionga le te tai o le itua ngai. Ma le nai tū o le malu. I fo mai e le mota. I fo mai e le malae na tā pena e tātou mātua. E sa ili ai malo mo le lumana. O le fesili, o la tātou tali a Samoa. Mo le si se lau tau sang. Tali leo le whetoto ai. O le tali leo le whe ai nai. O le tali leo le whawhele angai. O le tali leo le whe alofani. O le tatalo tangi le pumate, ia le Palemene. Fo ia sina i futu.
No maia e nai tu o le mota. Tātou walo lofa i le tunu. E o mai le so e le o to ale tai ma le manino le mata o le vai. Ai sea. Nango leve vesi tātou. Upu matala. Whela wa. Ma le tele ai o le mautonu o Samoa. O lau tau le maule na e salami ai. Tō wha leu tātia i malai. O wa upu o le Palemene. A tātou nofo whealwhani. Nofo whealwhani foi lau whengalwenga le malo. Le mautonu foi la tau. Aisa, o ese leo. Au Samoa, tasi alo na Palemene, tasi alo na leo, tasi le malo, whiriwhiria a maloma. E le to iai nisi leo whafua beta. O umana Tofi le tātou malo leo a mai whātou tuanga Samoa. Mātou te o mai tau abe le tunu. Ai mātou te talia, ma le anganga whaalalo. La au tau tua lalo, ma la au tau fautua ma me uma, ina ia manuia si o tātou tunu. Tō whinga nei mtanga luenga o lo tau mawhai e tau abe le teimini nei. Le mwhaina ngalo le whionga le sui Palemia i ato lupe, an semo. Stangata foi sa tūlo na tō. E tau awe le whainga malo ina ia tini tau le tini. Alo whae. Sa tia lo na waa ono tūlanga tau whamisinonga. Uso ia e talitonu lo walawina. Tau tai le tua i me lo whengai moe. Alo mātou tu i pēa le muri papanga maula le ula ina ia manuia u whaiva. Ale lava e tau mawhai tātou whainga malo. O ai e manua e o a maama matoso. Ina ia manuia le tātou tau mawhainga. Tātou tau nu mai mtanga luenga le vai whafo. E ia le Palemene. Nāna na uwha mataali lava. Ia. Whamarulua tu rau whionga teitai e malo le le fore whaisi nau marulonga teisi o lo tulai mai le teitai o le tuangai. Le o te tula e kua mana i te rere sanuanga. Le whionga i Palemene pe koe ku i se siru e kula. Ia, mari elo finangalo. Langa i le whalolo a vale se nu tulo wa whioanga. Ia, ao le teitai o le tātou malo le. E ao le malai finangalo fu ina whaali o le Palemene nei. Ia, whawau sau noanga lau whionga le teitai o le malo. A whai o longo maalia i lau whafonga. Lau a whionga le teitai o le tu ngai ia vi ia lele. Ai ono sai mai pele si lima i tula. Tā upu lea, tātou Palemene le o maa le teimini nei. Tulou lava le tau nuu tā upu nei le whamsinonga. Tā upu le tupu mai Vietnam. E le la i titirim tā upu nei le whafonga le tunu. Ai sea, o mea nā fua atu i nei. Pa o elma liu ma le oti. Whafo atu o Samoa. A o le me sili o na whanonoa. O le whai e isi Samoa, i leisi Samoa. I le whengu fie. Tātau mwhail tātou vai whafo e whai fiso o ngaina. A vau malo le vau ma Australia, ma Vietnam. I le mwhai. A vai voltu langa le vau malo ma New Zealand, le ma whai. Ai sea. Pulenga malo nei e whaisi malo losi o lātou pulenga malo e le aisa tātou political affiliation. Pulenga malo foi nei, punga malo tu lou lava fa komenisi e oi tu la fono tu ai le nifo, ma le mata. O lo tatalo i le tua le teimi nei pe tua manian me len tupu. Po le a se va inga Samoa e fatau nu tu la fono ai tu malo nei manu nei. E tātou tangata. O tatalo i le tua so animai o sao le suta inga. A leo le mtanga luenga o leo Samoa ma mtanga luenga leo Vietnam. Talo si ia. Talo si ia sao se fiutana inga. Ia mau atu se fisosoani. Mau alo le tunu. Ai se a whai e ua sala ia vala alo whanau.
Ai tātou manatua, le la luenga la veai, e te tau na whai. O lo wha solo le temini nei, o ma whai no whato nua, le sui komisina o le ta talo iai, ve ma whai no atu nisi nei. Se yasi, o le altu langa e o iai, au tātou tau nuu, e whai le ngā luenga la veai. Tātou mtanga luenga o leo mwhalpui pui. Le mota, e le te whai atu sautala, e le whai ngofie. Wa tele upu matala le mtanga luenga. Tele foi le tau mawhai na ia tau ma whātu langa le me te tau na toe foi ai le whātu tuanga sa moa le mtanga luenga. Ai sea, o ia nisi sapu lea mani whale tonu. O isi sapu lea mani leanga. Ai au le save ua ele ma ave le fua inisi o lo no nofo pea ma tau tua le mtanga luenga. Ma tupulanga whai mai o le mtanga luenga o leo leo. A whai sa sipa le la manga ia toe whaatontonu wala. A whai e salauta ia tonu petai. Al ngā luenga le whea ngai ma le mtanga luenga e le whai ngofie. E le whai ngofie pe ono whai atu. O le taimi o te saini ina ai le warrant e wha au penga ina le saini ma le matua wha e tete. Ai sea, o le ala le oti ma le ola. O le taua le wha sangane i ai tātou o fuala au wha saina. E le lai titi. O le mau le nā mai leo leo. Hono se furulua o so whainga i le iwa masina le naumanei. Ono se furulua. Tangata ntawhia mai se lau valus futasi. Se lau valus futasi. Se lau fast furuli, ai fast futasi te maita. E le o se whainu mela lai titi le a fianga o le tātou watunu i fuala au whasaina. O mana tātou tara noa le neiva ia so atoa i le onga ma le a fianga ua loloto tau i whanau. O lala le tātou mea tau na whai. I o le tātou Palemene a fua atu i nei manuia. Lima su tasi tu malo le tātou te nei. Lima su tasi leo i tu malo le tātou te nei. Ele o ngā luenga leo a tātou na tātou apa whatasi le umaya. Tala no ai le fai pule malona i tu malo sei fesoso ani ane. Fesoso ani ifo le tōtu ngā o tātou wafia ai. Awaia, e le mawhai e mtanga luenga leo leo. Ona ia tau ave le pui puinga o Samoa na o lato. O lo ia ao le pule mamalu ali in fai pule ma Samoa. Le la vea i e pui pui ai tātou mai mea nei. Au tu langa o sori ngā tū la fono. O lo tau mawhai le tātou mtanga luenga i pui pui. Ai mai se tu langa le aisa, mai isi uma. Tu langa fuala au whasaina, o lewa tau fia mai te tonu le mtanga luenga. O walo na tina ina, mulona fatu ina. Tanga luenga komisio ngā luenga le malo, o lewa o tau sirsira ngā luenga o lo fatino. Pongo fono. Ia, o lo tula mai le whaulavea para te tolu. Lo whio te tai o malo, sei tu atu. Ana leo mātau se ese le whionga i Palemene ma mtanga luenga o leo. Le whautuanga lea sa watu. I le puaina o atau i la tau lea i whaia ia. So tu la fono lea o le aisa ma drugs, ma mawha ia heavy drugs. Tātou te mana o mai whai mea ia. Ai o le pōlenga le iai. I le whaamasinonga. I tangata ia ua watu leo whaalongo ua toi awe tuatangi. Lea sa au whaalongo nei pia whai mo itala ia na mai nei le whaamasinonga. O langona le fia o le whaamasino i leo. O i leo, lo ia, lo i sili. I leo fisa o lo i sili. I le toi awe tua o se tangi whaasanga i tangata. O se tamaita i sa pui o nata. Ia le leo whaamaunia. Mele le sa whautua toi an nafi. E tūlanga ia e toi ngai maale ale vaanga ia. E tanga e toi tanga e lau fionga male. Ai a maua loa. Ia.
Alisi me ia wai le tasi son ngā tulafongo, mamafa. I te tanga i nei tulanga lea, malwha lava. Whaftai, ia, tu atu lai avanoa lau whionga te tai en malo, whawau sauna. O le tuina o ata I lunga le Facebook. Na umana wha i sa I ringa an tanga luenga tulanga wha tulafono. Mai le iso na wha tinoa tulanga lea. Heo vo ia tea. Na molia loa ue leo leo. Tu lolo wata I lunga. Ana sa vai le tunu. I le whapela o ai toso o ai afisi o ai sapat. Mai o te awai ma. I le tuunga I lunga wata ia. Pau leo le awala vabe. O le ngā solo mai nei tu malo e tau mai leo leo. Mela iei tangata mai si mea. Ma o I fo e pale pale ai le tu lai o I tu malo. E fai unga o tangata nei e tau valea ai o lato I tu malo. A fai la so soani le maua ni tanga luenga leo leo. E lan me la tu uai. E mali tu mai pēna ngā luenga I lima o leo leo. E le se mea fau le mea le tu langa o mena e mai e le wha maonia. Fo isi mea isi taimi. Ai o le au wala e whaatino ai. E te tau lava o na whai. Tanga luenga o ko komisio ngā luenga al tātou malo. E on sirifia leo si tia tu langa tupe whanganga mo skorsipi. Ma o onga mo tu langa e whaatuputele ina ila ata mai. Tonu al tātou wa tunu. Ai whaaftail whaasoa am tanga luenga tupe. Whai aino whaalautele ina tu langa. O le ao au ina o alo ma whanau. O isi uma sponsors ese o nai tofu a alta mititi I malana sponsor maua. Ato ai ma le lango me le tato polo keti miliona. Whaalautele ina I tu langa of sosani. Ai wha malole. Ngā luenga lo tau mwhaile tato komisio ngā luenga. Tele foi whawhita auri lai whenga I malatou. Ai sea, le ua toe tā pena le tu la fono o tangata whai ngā luenga al malo. Tele futia wa sola maso walu. E fe alo ale melea. Ali matango ese pele fa maoni no le feta la uma. Au tupe mamela ta alo, e tupe le tunu. Ese ma le tangata ya fia I. Company tu mo tipe lima se lauta la. Ave fa leo, ave fa pui. Au tatou. Fai si vai o le tatou au lape. O ina le tupe ai le mama o isi tupe al tatou malo. Pe a fai e le faia isi fufuanga malo losi. Tatou ofisa o le sutus le loia sili. Ya ele tau fai atu le. Tulanga o leu tau mwhaine ia il tatou malo. Ina ia toe wha malo sia. Le tatou ofisa o le loia sili mo le malo. Le walai na toe au mamai a tātou loia ia sa ta ape tu o mtanga luenga mwhala poptonga. A se toe o mai to tonu o le fatu leo le whainga malo. O le tātou a toni cheno. Peitai, ia o taito tasi le manu malele, tu lou lava. Sua ele tamau a ingo le tangata ia. A toe tapa atu le malo I fautuanga ma le puipuingo le tātou malo. I leo ngā fatau li maina lea waiai. Fufuanga leo ta pena le tatou official lo yesili. Ina ia wha malo sia le tūlanga le puipuinga le malo le tūrafono. Tatou komisino surfa inga. Se teimi o mua le atou laulau ina ai le whai unga o leo firfilia. E a vea ma komisino surfa inga fau le tatou malo. Tasi fo ile nei wha la popotonga tā ua le tatou watunu. O li tu tino wha Palemene, e onga tusa ma lau whionga le whongafutalai. Ina ia tau ave tiute, suru whai fo iei le atunu ua ela ia ia tatau. Tātou Export Authority, ia ua umana utari atu le tele o tau fasili. Tasi le wha moe le Tātou Export Authority, ia tele le pasene. O tātou o loa awi natu I whafo. Mo le whatupu tele ino le Tātou Export Commodities. Tulanga le tātou nanga le whesa, mori fo I le nganga whaaftai le tau mwhainga le tau te sila. Whātupu te leina pēr le ati nae o le tātou fui mū, ma le tau I atu I whare lawe whafose. Whaaftai le tanga luenga, whaaftai le tūtino uma, whaaftai le board. Ai mei se ai le whaaftai le tātou
development partners, o lo lātou sapalaia me uma, a wātu langa le whale leia le waunanga, le iwa tasi, pe atu tupu whale ve lave le malofia le tātou watunu. Tātou official fono la ofionga le whangaftalai, ia malo le uta, whaftai le tua, o tini tau wao le ngaluenga na whawao whaupo. Atoa iai le ngaluenga sa mawhau ono le maota mo le official fono. Na ofionga le whailautosi, ma le sui whailautosi, ma le ofisa atoa o lea ua tātou tau nuu le tini a walfa moe moe. O le wha le leia atoa o le maota fono I tia whau, o le maota tua iai ma le maota le ufai ngaluenga. Ia, ma le maota o Tofi lau eti a le sana e tua I el Palemene o le tunu. Na le nganga lava o le whafta I atu. Ma lo le on sai. Tau mo whai mairi tātou ma lo e ala, fufuanga uma ma mea o lo tapena. Tātou le tiofa sa le lau, tātou tu e pi, ma mea uma, TV le malo,